C'è una sfida Comunque se guardi ci sono più tranquilla Viva la figa nella pagina E poi? Non mi ricordo Da tutto il mondo proprio E ti trevesti quattro giugno Un time bike esperienza Eh si Per soddisfare ogni tua cosa Per soddisfare ogni tua voce Per soddisfare ogni tua voce Ma no Ma no Che soddisfare ogni tua voce Ma no Ma no Ma no Ma no Ma no Ma no Un giorno ci andiamo da qui Un giorno ci andiamo da qui Ma no Ma no